ta lesa un teksto di Proverbio dieseis, un te tres ku ta bisa, Plan di hende, palabra final di Dios. Tur loke un hende hasi ta bon den su bista, pero ta Señor ta evaluá intenshonnan. Pone tur loke bo hasi den man di Señor i bo plannan ta realisá. Hopi bia nos ta traha plan, lubidá ku ta Dios ta esun ku ta skrudiná nos plannan. Hopi bia nos ta kere ku lokual ku nos ta hasi ta bon, pero Dios ta skrudiná e intenshon di nos kurason pa lokualnan ku nos ta hasi. P'esei awe nos por entregá anochi awe Den man di Dios. Tata Santu, nos tuma Bo danki. Duna nos sabiduria, Señor Dios Tata, pa nos sa kiko ta bon i di malu. Duna nos sabiduria, Señor Dios Tata, pa ora ku nos ta traha un plan, ora ku nos ta bai hasi algu, ku nos pidi Abo direkshon, Señor Dios Tata, pa lokualnan ku nos ta bai hasi. I laga nos por keda konfia den Bo ora nos pone nos plan, ora nos pone nos kosnan ku nos tin ku bai hasi, Señor, den Bo man, ku e lo wòrdu realisá. Nos hopi biaha nos hasi kos den mes nos mes forsa, pero hopi biaha nos hasi kos den nos mes forsa, e oportunidat pa e ta frakasá ta grandi. Pero nos pone nos konfiansa den Bo i si Abo dirigí nos den lokualnan ku nos ta bai hasi, nos tin siguransa ku e lo ta eksitoso. Tata, mi ta manda Bo danki p'esei, Señor Dios, awe anochi. Habri nos kurason pa nos risibí di Bo palabra. E awor ku nos ta bai den alabansa ku adorashon, Señor Dios, Tata, Abo lo habri nos kurason pa nos risibí, pa nos por glorifiká Abo. Tata, nos ta manda Bo danki p'esei, den nòmber di Cristo Hesus. Amèn i amèn. Nos keda pará pa nos ban alabá Dios awe nochi. Aleluya. Dios ta bon, amèn. Dios ta bon, amèn. Dios ta bon, amèn. Kada dia di nobo nos por bisa Dios kuantu nos ta stim'é. Den kada kos ku e ta hasi pa nos. Pasobra tur dia di nobo Dios ta keda i keda i keda bendishoná nos. Bai lanta awe meinta ta un bendishon di Dios. Bo ta aki ta un bendishon di Dios. Kosnan grandi i den kos chikitu. Dios lo keda bendishoná nos tur dia, pero tur dia di nobo. I esei ta un motibu pa nos alab'é, pa nos glorifik'é i dun'El e tur honra i tur gloria ku e so meresé. Amèn! Ban kanta di Dios su bondat. Stima bo Dios, bo gracia no ta caba, semper bai bo man ta sostene mi. For di ora ku mi lanta te na ora i sosegá, bo amor acompañá mi semper bai. Bo bondad ta acompañá mi. Henter mi bida bo ta fiel na mi. I mientras ku mi tiro sea, lo mi sigui kanta di Dios su bondad. E poder di bo bos a rescatá mi fo'i candela den tiniebla. Nunca bo abandoná mi. Mi por yama bo tata i mi amigo fiel. Bo amor ta rondona mi semper bai. Bendishon lo sigui mi, bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Ku mi man, ku mi man halsa, lo mi entrega mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi, bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Bendishon, bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Ku mi man, ku mi man halsa, mi ta entrega mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi, pasobra man ta riba mi. Bo bondat ta kompaña mi. Henter mi bida bo ta fiel na mi. I mientras ku mi tiro sea, lo mi sigui kanta di bo bondat. Lo mi sigui kanta di bo bondat. Lo mi sigui kanta di bo bondat. Nos ta konvensí ku bendishon ta sigui nos? Nos ta konvensí ku bendishon lo sigui nos? Pero dikon? Pasobra Dios su man ta riba bo. Dios su man ta riba mi. Dios su man ta riba nos. I el a primintí ku nunka e lo laga nos nos so. Anto esei ke men ku bendishon lo sigui nos paso su man ta riba nos, paso el a primintí ku el a ta ku nos i ku e lo no bandoná nos. Mi ke tene boso bendishon lo sigui mi, paso bo man ta riba mi. Na mi tene boso. Haleluya, bendishon. Ku konvikshon, ku bendishon. Bendishon paso bo man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi paso bo man ta ri. Ku mi man alsa, ku mi man alsa mi ta entrega mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi paso bo man ta riba mi. Bendishon, bendishon lo sigui mi paso bo man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi paso bo man ta riba mi. Ku mi man halsa mi ta entrega mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi paso bo man ta riba mi. Haleluya! Bendishon lo sigui nos tur dia, tur dia di nobo. Haleluya! Kuantu di nos por duna Dios un fuerte aplauso? Pasobra E ta Dios! E ta Dios! E ta Dios Todopoderoso! Haleluya! E Dios sin igual! E Dios ku nos ta simplemente adorá pasobra E ta Dios i no tin niun pa igualá kuné. Haleluya! Abo ta e Dios, e Dios hustu, e Dios santu, e Dios haltu i elevá. Aleluya. bo mes palabra. E Dios ku ta reina, e Dios di tur poder, e Dios haltu i elevá. Tin bes nos no mester tin hopi palabra, ku simplemente elevá bo Dios, esun ku bo tin. Pasobra nos Dios ta wak nos kurason. E sa deseo di nos kurason. E sa e deseo di kurason di kada un di su yunan. Aleluya! Djis ador'é, pasobra e ta e Dios ku ta reina. E ta e Dios haltu i elevá. E ta e Dios sin igual. No tin ningun pa kompará ku bo, Dios. I nos ta alabá bo i nos ke duna bo tur onor i tur gloria ku abo so meresé, o Dios. Bo ta Dios, bo ta Dios, bo ta Dios ku ta reina. Bo ta Dios di tur poder, o Dios. Haleluya! Gradisí bo Dios di tur lokual ku e ta hasi. Pasobra e ta reina den abo i ami su bida. E ta reina riba e mundu. E ta reina riba nos pais. I nos ta deklará ku nos ta bendishoná. Haleluya! Pasobra nos tin un Dios, un Dios, un Dios ku ta reina, e Dios Todopoderoso, e Dios sin igual, e Dios sin igual, ku tur un dia lo dobla i lenga lo konfesá ku ta E, ku ta E, ku ta E, ku ta E, Señor. Haleluya! Haleluya! Nos ta adorá bo Dios, bo ta Dios di tur poder. Nos ta duna bo honor, nos ta duna bo gloria. You are mighty. di Dios Todopoderoso. Aleluya, aleluya, aleluya. I nos sa ku nos ta sirbi un Dios maravioso. E Dios ku ta hasi kosnan ekselente. Aleluya. Danki Señor, danki Señor. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa den ki kondishon mi a mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Vamos un bia mas. Nos ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi, ricibi e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. God is awesome. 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 My God is awesome. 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 My God is awesome. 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 My God is awesome. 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 He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. Awesome. Provider, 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 provider. Awesome. Awesome. Protector, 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 protector. Awesome. Awesome. My healer, my healer, my healer, my healer. Awesome. Awesome. Provider, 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 provider. Awesome. Awesome. My God is awesome. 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 Mi Dios ta grandi. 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 Mi Dios ta grandi. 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 Mi Dios. Mi Dios ta grandi. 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 Mi Dios ta grandi. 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 And how great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we sing how great is our God. How great is our God? How great is our God? Sing with me, ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Un bia mas, Dios riba tur Dios bo ta. Dios riba tur Dios, bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios bo ta. Dios riba tur Dios, bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Pone Dios, pone Dios riba tur Dios, aleluya. Dios riba tur Dios, bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Amo tur Dios, riba tur Dios, aleluya. Dios riba tur Dios, bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Wak Dios ku nos ta alabá. Grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi bo ta, Dios. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Alabamos Dios i bis'é ki grandi e ta. Aleluya. Abusando Kant'é, Dios kant'é ki grandi e ta. Dios ta maravioso. E ta mahestuoso. Laga nos ban kanta ki grandi e ta. Dun'é tur honra i gloria awe nochi. E meresé tur honra i gloria awe nochi. E meresé. Laga nos ban kanta ki grandi e ta, ki grandi e ta, ki grandi e ta, ki grandi e ta. Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Grandi Dios ta. Ki grandi bo ta, Dios. Ki grandi fuerte aplauso awe nochi. Dale un grito di alabansa p'e awe nochi. Si e ta bon pa bo, dale un grito di alabansa awe nochi p'e. Nos ta sinti su presencia, nos ta sinti su presencia. Ki dushi ta pa nos ta den su presencia, pa nos por alab'é i glorifik'é. Ki bunita ta pa nos por canta, pa nos por alabá, pa nos por glorifik'é. Bis'é ki grandi e ta, bis'é ki grandi e ta, bis'é ki grandi e ta. Si bo ta mira of bo ta sinti ku e no hasi nada pa bo, el a hasi kos grandi pa bo awe, pasobra bo a lanta awe mainta bo por hala rosea. El a bendishoná bo ku rosea. Algu grandi el a hasi pa bo awe mainta, pasobra unda bes ku bo por a lanta. Pa bo bis'el, Señor, danki. Danki pa bo rosea. Danki ku bo a lanta mi for di soño. Hopi no a lanta, pero Dios a bendishoná bo. El a lanta bo. I awe nochi bo ta glorifik'é, bo ta kanta p'e, bo ta dun'é tur onra i gloria. Tur honor i gloria ta pa E. Tur honor i gloria ta pa E. Tur honor i gloria ta pa E, pasobra ta E a krea nos, ta E a krea mundu, E a krea tur kos. Nos no por krea nada. E a krea nos, E a krea mundu. Ta E. Si no ta pa E, nos tin eksistensia awe. Grandi Señor ta. Señor Dios ta grandi. Dushi pa ta den presencia di Dios. Ki dushi ta pa nos ta den su presencia. La nos sinta sosega den su presencia awe nochi. Mi tamba dilanti Francisco Suarez. Nos tin un testimonio awe ki grandi Señor ta. Nos yama Rutlin tambe dilanti pa traduci. Nos un pastor tambe awe nochi pa predica e palabra, pero prome ke esey nos bai tin un testimonio di Francisco Suarez. Buenas noches, Dios los bendiga a todos. Bon nochi, Dios bendiciona boso tur. Voy, voy a hacer algo, algo, algo rápido, muy Mi ta breve. bai haci algo hopi lihe. Voy a hablar un poquito largo. Ah, corto. Ok, vale. Ah, no tengo mucho tiempo, E no pero tin hopi tempu. eh, soy Francisco, eh, Mi ta estoy de vacaciones Francisco, aquí. Mi ta ku vakansia akinan. Y, y mira, yo quiero, yo, La señorita aquí me dijo que ustedes ya conocen el, el- el vidrio, el vidrio Boso pulido. konosé glasnan na laman. Kon ¿Ok? nan ta. ¿Cuántos conocen? ¿Pueden levantar su mano? Ok, Ora vale. bo landa glasnan den awa ta manera piedra Ok, asina. yo solo quiero decirles una cosa. Un kos mi ke bisa boso. Yo he venido aquí solo por esto. El a bin buska tur e glasnan No, aki vino, den laman. no vine por el presidente, E no bin pa presidente. no vine por las playas que son muy bonitas. E lamannan ta bunita. Yo solo vine por este un mes. El a bin buska durante un luna e glasnan aki. Pero yo vine por este que está pulido. El a bini p'esnan ku No ta vengo de por la. el que está roto que la gente toma y bota a la calle. No esunnan ku ta kibrá, pero esunnan ku laman a schuur. Si no, no vengo. Si bo wak e. Pero ¿saben, saben una cosa? Bo sa un kos? Cristo Jesús vino por vosotros y por mí cuando nosotros no estábamos pulidos. Dios a bin buska nos, no ora nos a wòrdu di schuur kaba. ¿Cuántos se acuerdan el día que Jesús les encontró? Bo ta kòrda e dia ku bo a toka kon enkontrá ¿Cuánto Hesus? Jesús? ¿Qué? Ese día. E ¿Se dia acuerdan aki? de ese día? Bo ta Ustedes? kòrda e dia aki? ¿Se acuerdan de ese día? Hace 15 años, Ta hasi diesinku aña. Cristo Jesús Hesus no me encontró así. e no a kontrá mi asina aki. Me encontró recién roto. El a manera e glas ku a kaba di kibra, asina el a top'é. Yo era peligroso. Mi tabata hopi peligroso. ¿Cómo es un vidrio que no está pulido? Kon un glas ta sin ku el a wòrdu di schuur, e ta kòrta. Te corta. Así éramos, tú y yo. Abo i ami asina nos ta Y dice la Biblia, E Beibel ta bisa nos, dice, en paz me acosté, Mi a drumi na pas. pero ¿quién te hizo levantar al siguiente día? Anto nos no sa ku bo ta lanta siguiente ¿Quién te, dia. quién te dio el aliento de vida al siguiente día? Ki seguridat bo tin? Dios dice, Dios te hace levantar. Dios ta esun ku ta duna bo esei. ¿Cómo lo estás agradeciendo a Dios? Kon nos ta yama Dios danki? ¿Cómo estás viviendo tu vida? Kon bo bida ta sirbi? Salmo 23. Salmo 23. ¿Cuántos conocen el Salmo 23? Kuantu hende konosé Salmo ¿Cuántos 23? pueden repetir el Salmo 23? Kuantu por resitá e Salmo 23? Jehová es mi pastor. Hesus ta mi wardadó. Le, le decía a la hermana que es mi testimonio. ¿Saben? Yo me aprendí ese, ese versículo hace mucho tiempo, a los Mi 15 años. a siña e versíkulonan aki di e salmo aki. Pero ¿saben cuándo entendí? Anto bo sa kuantu mi ta komprondé esaki? Más o menos hace tres años. Pa 13 aña asina mi ta komprondé Porque mas el mihó. Salmo 23, Pasobra e Salmo 23, cuando yo lo leía, ora mi a era cuando yo tenía komprondé, problemas. pasobra mi tatin problema. Era cuando yo necesitaba dinero. Ora mi tatin mester di sèn. Pero ¿saben por qué? Porque era como una droga. Pasobra e tabata manera un Porque yo le droga. leía y decía, Jehová es mi pastor Hesus ta mi pastor. y nada me faltará. Nada mi ta Me falta trabajo, pero voy a dormir tranquilo porque Dios me- mañana me va a Mi ta buscar un bai trabajo. drumi, aunke mi falta trabou, pasobra Dios lo sòru pa Lo mi. utilizaba como una droga. Mi tabata us'é manera Como la un gente droga. que está afuera utiliza la droga para poder dormir y, y- y se escapa de su realidad. Anto hendenan eifó tin bia ta usa droga pa nan skapa di nan realidat. Hasta que un día entendí que el Salmo 23, Anto ora mi a komprondé ku Salmo 23, ¿sabes cuándo lo entendí? Cuando me echaron, me quedé sin nada, sin trabajo, me echaron del trabajo. Nan a kore ku mi fo'i trabou, m'a keda sin trabou. Ahí, ¿sabe- ¿saben qué quise hacer yo primero? Anto bo sa ki mi ker a hasi promé? Rápidamente y a buscar otro trabajo, que alguien me contrate. Buska un otro trabou. Pero Dios me dijo, Dios a bisa mi. tú, tú sabes bien el Salmo 23. Bo sa e Salmo 23? Yo soy tu pastor. Ami ta bo wardadó. ¿Y, y saben qué? Anto bo sa kiko? ¿Sabes qué empezó ese, ese día? Anto bo sa ki a kuminsá e dia Hace aki? tres años, hermanos. Hace tres aña. Sí. Conciso, Ya, ya está, porque ya, ya ya estoy está. terminando, ya estoy terminando. Hace tres años, aquí termino. Sí, ya hace tres aña. Hermanos, de nada. Di nada. El consejo que me daban era, Ante vete a buscar otro trabajo. Bai buska un trabou. Vete a hacer esto. Bai hasi esaki. Pero ¿saben qué? ¿Sabe? Yo me acerqué a la vida y leí, Anto m'a lesa y voy terminando. Y Jehová me dijo, yo soy tu pastor. Ami ta bo wardadó. Estás en los ríos, Anto e ta hasi vas a riunan. crecer. Anto e ta pone Y nan tus krese. hojas, dice el Salmo 1, y tus hojas nunca caerán, dice la Biblia. Si bo ta plantá Y kant'i saben qué, hermano? riunan, bo blachinan lo De no verdad les kai. digo, Yo hice todo, todo lo contrario de los consejos que me dijeron. M'a hasi tur e kontrario Mis di lokual hermanos. nan a bisa mi. Mis padres, Mi mayornan, los hermanos de la iglesia. e rumannan di iglesia. ¿Y saben qué hice? Abrí, abrí mi empresa. Mi a bai anto m'a habri Aquí mi termino, empresa. hermano, el día de hoy, hace Anto tres awe, años atrás, Tres aña kaba. he abierto un supermercado de venta de alimentos en mi país, grande. M'a habri un supermerkado den mi pais. He, he viajado varias islas, Anto m'a bai diferente islas. pero Dios me ha bendecido porque le he entendido que el Salmo 23 no es una droga, Komprondé e Salmo 23 ku no ta un droga. sino que he aprendido a confiar que Él es el Rey de Reyes y Señor de Confiar Señores, en el dueño Dios, de la el Rey plata de y del Reyes. oro. No es mi jefe el que me da la paz. No tabata e hefe ku ta No es duna mi mi, pas. mi- mi salario que me da la paz. No tabata mi salario. Y aún decía Pablo, aún en lo bueno Pablo y en la la cantidad, en lo, bisa cuando den haya, cuando no haya, yo le Bon sirvo a i Dios. den malu, m'a risibí Dios. Así que hermanos, les animo. En el nombre de Jesús, gracias En por nombre ese de momento Jesús, y disculpen danki. a Sí. Dios les bendiga. Bueno, sí. Chao. Si alguno quiere, luego pasa para que miren un poco, les explico un poco del Siglas. Yo sé que conocen, pero es más profundo de lo que creéis. Awor ki nos ta bai introdusí e pastor ku ta bai pa e palabra awe anochi ta Nelson Alvero. Dale un fuerte aplauso. Gracias. Aleluya. Aleluya, aleluya. God bless you. Dios bendishoná Ah, boso. buenas noches para todos. Que Dios les siga bendiciendo. Dios sigui bendishoná boso. Estamos muy felices porque estamos en la casa de Dios. Nos ta hopi felis pasobra nos ta den kas Yo di estoy Dios. muy feliz porque estoy en la casa de Mi ta Dios. hopi felis pasobra mi ta den kas Hay una di Dios. presencia muy maravillosa M'a acá en sinti este lugar. presensia hopi maravioso Yo no sé den kas usted, aki. pero yo siento algo maravilloso. Mi no sa di boso, pero mi ta sinti El algo Espíritu del maravioso. Señor está en este lugar. Spiritu di Dios ta den e lugá aki. Alguien puede mover la mano. Un hende mueve por hisa algo. man den haltu pa Mueve nos la Dios. mano, hace Move bo sentir, mannan. Mueve el pie, I sinti, mueve move bo algo. pianan. Los músicos muevan algo, muevan algo. Músikonan, por no favor. estamos en un cementerio. Nos no ta den un Estamos en la casa santana. de Dios. Nos ta den kas di Dios. Gloria a Dios. Gloria na Dios. Gloria to God. Gloria na Gloria Dios. to God. Gloria Aleluya. to God. Gloria to God. Oh. Aquí está candela esta noche. Tin kandela awe nochi akinan. El Holy Spirit of God is here. Spira- Spiritu Santu sa El Holy akinan. Spirit of God is here. Spiritu El Santu di Dios Espíritu ta de Dios akinan. está aquí. Spiritu di Dios ta Hermano, akinan. muévete, muévete. Move, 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 no keda sintá. Es este tu día. Awe ta bo dia. Es este tu día. Esaki ta bo dia awe. ¿Y sabe algo? Anto bo sa algu? No vas a, a regresar a tu casa Bo no ta regresá na bo kas conforme llegaste. manera bo a yega. Si son tan amables, póngase sobre sus pies. Por fabor, lanta para. Tenemos, tengo 30 minutos. Mi tin 30 minüt. Tengo que aprovecharlo al Ke men mi máximo. tin ku probechá esaki na su máksimo. Vamos a darle la bienvenida Laga nos bini na bon al bini, honorable na honorable y respetado y respetado Espíritu Santo de Dios. Spiritu Santu di Dios. Aleluya. Bon bini. Bon bini Spiritu Santu di Dios. Glory to God. Aleluya. Gloria a to Dios. God. Glory to God. Gloria Glory to a Dios. God. Gloria to God. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hay un corito Tin un corinto en papiamento que ku dice ta bisa na papiamento. Candela cae, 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 Pa lo malo male bai, sale, sale, bai, sale. bai, I no huntu ta alaba Oh. Señor. La presencia de Dios está aquí en este lugar. Sali, sali. La presencia de Dios está aquí en este E lugar. presensia di Dios ta na e lugá. No se preocupen No por el preokupá tiempo. bo pa e tempu. Voy a ser breve. Mi ta bai hasié kòrtiku. Pero aquí el que manda el Espíritu Santo Pero de Dios. esun ku ta manda awe nochi ta Spiritu Santu di Dios. Vamos a ver, vamos a ver. Bon, laga nos ban kanta. ¡Que Unda suene nos la lo manta. batería! ¡Vamos! E drum sona. ¡Eh! ¡Que suene el teclado! ¡Vamos, vamos, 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 vamos! ¡Muévalos, vamos, vamos, muevan, muévanse! Aleluya! ¡Que suene la guitarra y el bajo! ¡Vamos, vamos, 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 vamos! Tiene que haber alegría en esta noche. Tiene que haber alegría en esta noche. Bo tin ku selebrá i Tiene kara que haber kandela alegría en awe esta nochi. noche. Estamos transmitiendo en vivo y directo Nos ta transmití en bibo i desde direkto Curazao for di Kòrsou para el mundo entero. pa henter mundu. Nos están viendo desde Venezuela, Venezuela, bo tambe t'ei. United States of America, de los Estados Unidos. Estados Unidos, Nos están viendo de Holanda. Hulanda, Y nos están viendo del cielo. Kandela di shelu. ¡Eh, eh, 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 eh! Nos ta na kandela pa nos Dios. Vamos con alegría. Mire. Oh. Mire, ya yo voy a cumplir casi, me falta, ya pronto voy a cumplir 80 años. Oh, y Mirra. Hey, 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 hey. Con alegría. 80 aña, mira kon e ta move, konta ku Oh, nos. Bombón. Bombón. ¿eh? Hopi bon. Hopi bon. Esta noche Dios va a hacer milagro aquí en este lugar. E anochi aki mi ta kere Spiritu Santu El lo ta bai hasi Espíritu kos Santo va a hacer milagro en E esta ta bai hasi noche. milager awe nochi. No soy yo, no son los esposos Arbelo, No es ta el Señor. ami, pero ta Señor. Ay, siento una Mi presencia ta sinti e maravillosa. presensia di Dios. Pero un momento, Un momento. vamos a dejar por aquí a la mujer más linda de Venezuela y del mundo Nos ta bai entero. wak e muhé mas ¡Ay, bunita ay, di viene! Venezuela. ¡Ay, ay, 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 ay! Ella va a cantar. Va a cantar. ¡Ay, aleluya! Dios me les bendiga. Dios bendicionamos. Gracias, Señor. Dios está Danki, aquí. Señor. Hoy es un día especial. Awe ta un dia spesial. Pregunto, ¿a qué vino usted? Pakiko bo a bin awe aki? Adorar a Dios. Pa nos adorá Dios. Tuvimos un tiempo de adoración hermoso. Nos tabatin un tempu Dios mas bendiga a bunita los, di adorashon. los adoradores. E adoradónan. Y así como ella, hay adoradores aquí. I Hemos huntu ku venido. bosonan adorando Dios. Yo le doy gracias al Señor. Mi esposo dice que soy la esposa más linda y le Mi conviene. kasá ta bisa ku mi ta e muhé mas bunita. Le conviene. E ta kombiní. Porque no hay dos esposas. Pasobra no tin niun otro. Y pa si hay sosegá dos, den dje. tiene que morirse una, porque en el Anto, Señor si tiene que tin haber dos, una un tin ku esposa. move. Damos gracias al Señor por eso. Nos ta yama Dios Ah, danki cumplí pa esaki. casi 40 años de casados Nos a kumpli 40 aña kasá. y le doy gracias al Señor Mi ta yama Dios danki. porque no nos dio hijo E no a duna nos yu biológico, biológiko. pero nos dio cantidades de hijos. El a duna nos masha yu Y espiritual. donde quiera que vamos, pues la candela tiene que caer. Anto unda ku bai nos La ta yama iglesia, el yu. Tabernáculo de los Milagros, allí en Valencia, estamos completamente a la orden. Ahí hemos tomado las escuelas. Nos ta bai for di iglesia i nos tin asta skolnan ku ta sigui nos. Los hospitales. Hospitalnan. Las plazas. Plazanan. Porque la iglesia del Señor. Pasobra iglesia ta di Señor. Está en la calle. Anto e ta eifó, den Tiene kaya. que estar en la calle. Anto e ta den kaya. Dase a conocer. Bai pa nan por konosé. Que Cristo vive en cada uno de nosotros. Cristo ta biba den kada un di nos. Bien, mi esposo me pasó, es para que cante, candela. Yo no Mi canto, pego pers- gritos. Mi esposo di mi di kanta ke men laga mi akabor. Pero quisiera que se acercaran un poquito más, Nos así también un tique como más los que dilanti, están ahí ¿no? atrás caminen un poquito más Ve un y vamos tique a, mas dilanti, a- a se que que la candela. candela se junte. ¿ah? Akinan e kandela. Dios va a hacer milagro, Dios va a hacer milagro, esta noche de milagro. Ban. Su bo milager bin dilanti, bin tum'é. Y esta alegría no va a salir, no va a salir. Esta alegría no va a salir, no va a salir. Diga conmigo. Esta alegría no va a salir. ¿Por qué? Porque está dentro de mi corazón. Y esta alegría no va a salir, no va a salir. Dígalo. Y esta alegría no va a salir, no va a salir. Y esta alegría no va a salir. Porque está dentro de mi corazón. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Los males cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Y los creyentes alaban al Señor. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Y los creyentes alaban al Señor. Esta alegría no va a salir, no va a salir. Esta alegría. Aleluya. Esta alegría no va a salir porque está dentro de mi corazón. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Los creyentes alaban al Señor. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Candela cae, cae, cae. ¡Ay! Y los creyentes alaban al Señor. La alegría no va a salir, no va a salir. Dios necesita pueblo alegre. Esta alegría va a salir porque está dentro de mi corazón. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Candela cae, cae, cae. Aleluya. Salen, salen, salen. Y los creyentes alaban al Señor. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Candela cae, cae, cae. Ah, aleluya. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Y los creyentes alaban al Señor. Candela cae, cae, cae. Aleluya. Ay, candela cae, cae, cae. Ay, candela cae, cae, cae. Vamos, hágalo con las dos manos. Levanta tus manos, aleluya. Cuando levanta tus manos, muchas bendiciones de Dios son sobre tu vida. Ay, candela cae, cae, cae. Ay, candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Ay, candela cae, cae, cae. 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 Los males salen, salen, salen. Y los creyentes alaban al Señor. Ay, candela cae, cae, cae. Sale, sale, ay, candela cae, cae, cae. Sí, sub. Ah, candela. Ajá. Ajá. Sí. Ay, candela cae, cae, cae. Los males salen, salen, salen. Los males salen, salen, salen. Y los creyentes alaban al Señor. Y Cristo me dijo que venía otra vez, que venía otra vez, que venía otra vez. Cristo me dijo que venía otra vez, que venía otra vez. Ajá. Cristo me dijo que venía otra vez, que venía otra vez, que venía otra vez, que no me desesperara. Que no me desesperara, sino que tuviera fe. Vamos a ver. ¿Cuántos tienen pie? ¿Cuántos tienen artritis? ¿Cuántos les duelen los huesos? ¿Cuántos tienen manos? Ken tin ¿Cuántos tienen boca? Move pa Y nan Cristo- sali. Y Cristo me dijo que venía otra vez, que venía otra vez, que venía otra vez. Cristo me dijo que venía otra vez, que venía otra vez, que venía otra vez. Que no me desesperara, sino que tuviera fe. Que no me desesperara, sino que tuviera fe. Aleluya. Candela, cae, cae, cae. Males sale, sale, sale. Candela, cae, cae, cae. Sale, sale, sale. Y los creyentes alaban al Señor. Candela, cae, cae, cae. Sale, Sale, sale. cae, Cae, cae. sale, Sale, sale. cae, Cae, cae. sale, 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 candela, cae, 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 los males sale, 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 candela, cae, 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 los males sale, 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 los males cae, cae, cae. sale, sale, sale. ¡Ay, candela! Cae, ¡Candela! sale, cae, cae, sale, sale, sale. ¡Ay, candela, cae, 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 los males salen, salen, sale, candela, cae, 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 los males salen, sale, sale, y los creyentes alaban al Señor. Aleluya. Aleluya. ¿Cuántos bendicen el nombre del Señor? Kuantu ta bendishoná e nòmber di Dios? ¿Cuántos se atreven a dar una vueltita así? Kuantu ta tin kurashi drai Ay, un ay, rònchi? ay, ay. Vamos a volver a dar otra vuelta, pero aplaudiendo, Drai un aplaudiendo al rònchi. Señor. Gloria a Nos Dios. Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Aleluya. Dios. Dios es bueno. Dios ta bon. Vamos a darle prioridad pues a la palabra del Señor. Gloria a Nos Dios en ta bai esta palabra noche. di Dios. Esta noche es noche de milagro. Awe ta nochi di milager. Tú viniste a buscar una palabra de Ba bin Dios. pa haña e palabra di Dios. Viniste a buscar una respuesta. Ba bin pa buska un kontesta. Jesucristo es la respuesta. Kristu ta e kontesta. Aleluya. Y si viniste un poco desanimado, Ba siña un anímate. tiki ku bo ta un tiki Anímate malu, porque tienes que salir anima bo. por esa puerta Paso cantando bo tin ku victoria. sinti bon pa bo kanta viktoria. Oh, ella habla muy bonito. E ta papia hopi bunita, no? Oh. Bien, vamos a leer la palabra de Dios. Laga nos ban lesa e palabra di Dios. 2 de Reyes, capítulo 4. 2 Reinan, kapítulo 4. Oh, qué bueno. Ay, pero de verdad que mi esposa tiene una voz tan bonita. Hopi Mi bonita. esposa, esposa tin un bos hopi bunita. Oh, segundo libro de Reyes. Di 2 Reinan, kapítulo 4. Ok, capítulo 4. 4. Ajá. 2 de Reyes. Yes. 2 de Reyes, capítulo 4. Versículo, Sí, sí, versículo 8. Versíkulo 8, sí. 2 Reinan 4, versíkulo 8. Dice la palabra de nuestro Dios E palabra di nos Dios ta en el bisa nombre del Señor Jesús. den nòmber di Señor Hesus. 2 de Reyes 4, 8. 2 Reinan 4, 8. Aconteció también que un día pasaba Eliseo por Sunem y había allí una mujer principal, la cual le constriñó a que comiese el, del pan y así cuando pasaba por allí venía a su casa a comer del pan. Un dia Eliseo a bai Sunem, aya tabata biba un muhé riku ku a insistí p'e keda kome. For di e dia ei, ki ora ku Eliseo pasa Sunem, e tabata kome aya. Y ella dijo a su marido, he aquí, ahora yo entiendo que este que siempre pasa por nuestra casa es varón de Dios santo. E señora a bisa su kasá, Bo sa, mi tin sigur ku e hòmber ku sa pasa semper aki serka nos ta un hòmber santu di Dios. Yo te ruego que hagas una pequeña cámara de paredes y pongamos en ella cama y mesa y silla y candelero para que cuando viniere a nuestra casa se recoja en ella. Laga nos traha un kamber chikitu di piedra riba dak p'e. Nos ta pone un kama, un mesa, un stul i un kandela den dje, ya ora e bini serka nos e por keda ei. Amén. Amen. Levante su mano. Hisa bo mannan na laria. Digan después de mí. Bisa despues ku e bisa. Señor mi Dios. Señor mi Dios. Te doy las gracias. Mi ta duna bo gracia. Por tu amor. Pa bo amor. Por tu misericordia. Pa bo misericordia. He venido a este lugar. Mi a bin aki. Necesito que me hables. Mi mester pa bo papia ku mi. Habla a mi vida. Papia na mi bida. Conforme a mi necesidad. Conforme mi necesidad. Habla a mi vida. Papia na mi bida. Conforme a tu voluntad. Conforme bo voluntad. Abre mi mente. Habri mi mente. Y mi corazón. Y mi corazón. Para que tu palabra. Pa bo palabra. Pueda penetrar. Por penetra. A lo más profundo. Mas profundo. De mi vida. Den mi bida. Amén. Amén. Muchas gracias. Danki. Ponle la mano en el hombro que está a tu lado. Pone man riba schouder dje hende ku ta na bo banda. Dile, te agradezco que no me moleste porque voy a cenar. Mi ke gradisí bo pa bo no stroba mi paso mi ta bai sena. Con este dedo, mírele la cara serio, dile. Wak e serio den su kara. Ya te lo dije. M'a bisa bo. Hay que sonreír de algo, Bo ¿verdad? tin ku hari di algu, to? Bien, damas y caballeros. Dama i kabayeronan. Estamos delante de la presencia del Señor. Nos ta den presensia di Dios. El tema para hoy es. E tema pa awe ta. Nuestro llamado. Nos yamada. Es más poderoso que tus debilidades. Ta mas poderoso ku bo debilidatnan. La Sagrada Escritura habla de un hombre llamado Eliseo. Santu Skritura ta papia di un hòmber ku yama Eliseo. Era un hombre normal como nosotros. E tabata un hòmber meskos ku nos. Tenía muchas debilidades. E tabatin hopi debilidatnan. Tenía muchos problemas. E tabatin hopi problema. Y a él se le cayó el techo como a mí. Anto su kabei a kai manera ami. De hecho le decían el viejo calvo. Anto nan ta bisa hòmber kabes bashí. Pero Dios le plació llamarlo a él. Anto Dios ta tin plaser pa yama e Porque hòmber vio aki. grandes virtudes en ese Pasó hombre. tabata tin virtutnan grandi Vio den e hòmber aki. cualidades en ese hombre. Dios a wak kalidatnan den e hòmber aki. Y cuando Dios lo llama a él, Anto ora Dios a yam'é, él no se niega. el no a bisa no. Elías pasa por un lado de él. El a pasa banda di dje. Y Elías pone su manto sobre él. Elías su mantel ta wòrdu poné riba dje. Eliseo quería honrar a Elías. Eliseo kier a honra Elías. Pero Elías le dijo, no, no es Elías ta conmigo, bis'é, es con el de No, arriba. ta ku esun djariba bo mester hasi esei. Él araba unos bueyes. El a, e tabata tin algun. Araba bueyes. Eh, ¿cómo es? Araba, araba. Arreaba bueyes. Trabajaba con bueyes. Ah, e tabata traha huntu ku e buyenan. La tierra. Pa Dice, nan ploeg tera. Agarró los bueyes. Ossen. Ke kore riba nan lomba pa nan ploeg tera. Agarró los bueyes. El a kue e buyenan. Los mató. El a mata nan. Los sacrificó. El a sacrificá nan. Se lo dio al pueblo. Anto el a duna nan e pueblo. Qué cosa tremenda. Ki kos tremendo esei ta Para ta. que él no se acordase. Pero pa nan no kòrda. Que cuando tuviera en el llamado. Pa ora bo ta den bo yamada. O tuviera en el ministerio. Òf bo ta den e ministerio. No se acordase de los bueyes que dejó Pa trabajando. bo no kòrda riba e buyenan ku e tabata pone traha. Porque cuando Dios te llama, Pasobra ora Dios yama bo, tú tienes que despojarte de todas las cosas de la bo mester tierra. laga tur kos di tera un banda. Despojarte de las cosas que más te, a, a ti te gusta. Asta e kosnan ku bo ta gusta mas tantu. Tenemos el caso aquí de un hombre llamado Gedeón. Gedeon tabata un hòmber. Israel había desobedecido mucho a Dios. Israel a desobedesé Dios hopi bia. Y Dios le dijo, Dios está contigo, varón de Dios. Anto Dios a bis'é, Dios ta ku bo, hòmber di Dios. Eliseo le dijo, ah, si el Señor hubiese estado conmigo, Eliseo a bisa, Ah, si Dios ta bisa ta ku mi, no hubiese pasado tantas estas cosas que estoy pasando. Pakiko mi ta pasa den tur e kosnan ku mi ta pasa aki? A Dios no le importa, amados hermanos, Rumannan stimá, no ta la importá circunstancia que tú te, que tú estés viviendo. e sirkunstansia ku bo ta bibiendo awor aki aden. Nosotros los seres humanos ponemos excusa. Hopi bia nos ta pone èksküsnan. El esposo. Mi esposo, eh, la esposa, e esposa, los hijos, e muchanan, los nietos, e ñetunan, el trabajo, trabou, la profesión, e profeshon, el auto, e outo, el ca- eh, la casa, e kas, etcétera, etcétera. etcétera, etcétera. Y Dios le dijo, Dios está contigo, Dios varón de dice, Dios. Hòmber di Dios, Dios ta ku bo. Tenía unas debilidades muy fuertes. E tabatin un debilidat hopi grandi. Y es que a los que Dios llamó, a los hombres que Dios llamó, E hòmber ku Dios a yama, tenían defectos muy fuertes. e tabatin un defekto hopi grandi. Era gente defectuosos. Tabata hende ku defektonan. Tenían debilidades. Tabatin debilidatnan. Pero amaban a Dios. Pero nan tabata stima Dios. ¿Cuántas veces usted dice, Kuantu bia kisas bo ta bisa? yo quisiera servir al Mi Señor, tin gana di sirbi Dios. pero tengo mucho problema. Pero mi tin hopi problema. Tengo demasiado circunstancias adversas. Hopi sirkunstansia kontrali riba mi. Toda la gente que vemos que Dios llamó, Tur hendenan ku nos ta mira ku Dios a yama, estaban ocupados, nan tabata okupá, estaban trabajando, nan tabata trahando, tenían muchas nan debilidades, tabatin hopi debilidatnan. pero Dios ve más allá Pero Dios ta wak mas leu de nuestras di debilidades. nos debilidatnan. Lo que Dios ve es un corazón dispuesto. Dios ta wak un kurason ku ta dispuesto. Dios nos siga bendiciendo. Dios sigui bendishoná nos. Vamos a donde Eliseo. Laga Seguimos nos con ban Eliseo. bèk ku Eliseo. Dice que fue a Sunán El a bisa ku el a bai Sunan. y se encontró con una mujer importante. Einan el a topa un muhé hopi importante. Mira cómo Dios viene trabajando con mujeres importantes del Antiguo Wak kon Testamento. Dios den Tèstamènt Bieu ta traha ku muhénan importante. Y, él, y la mujer insistía cada vez más de Eh, invitarle a su casa a comer. Anto e muhé ta keda insistí kada bes mas pa invit'é pa bin kome na su kas. El, Eliseo, por el Espíritu de Dios, Eliseo, pa medio di Spiritu di Dios, sabía que esta mujer tenía muchas debilidades. e tabata sa ku e muhé akí tatin hopi debilidatnan. Y Eliseo entendió que si esta mujer insiste es porque Dios quiera, ella quiere que Dios haga algo en ella. Eliseo a komprondé p'e echo ku e muhé akí a sigui persistí ku e ta kere ku Dios por hasi algu p'e. Hasta que llegó un momento que Eliseo entró en la casa de ella y aceptó el, el almuerzo o los almuerzos. El a drenta kas di e muhé akí, anto el a aseptá e kuminda. Esa mujer tenía ojos de águila E muhé akí tatin wowo manera águila. y le comentó a su marido, Anto el a papia ku su esposo. este hombre que pasa todos los días o semanalmente por frente de mi casa, E muhé ku ta pasa dilanti nos kas semanalmente, me parece que es varón de mi ta Dios. kere ku e ta un hòmber di Dios. De acuerdo a la Sagrada Escritura en Hebreo capítulo 11, Den Hebreonan kapítulo 11, que muchos hospedaron ángeles sin saberlo. Hopi bia hende a hospedá angelnan den nan kas sin sa esaki. ¿Cuántas veces Dios te manda a alguien a ayudarte y tú no aceptas porque le ves más las debilidades que las virtudes que tiene esa persona? Kuantu bia Dios ta manda un hende pa bo yuda, anto bo no ta yud'é pasobra bo ta wak su debilidatnan en plas di wak e kosnan bon den e hende. Nos dejamos llevar, llevar mucho por la vista, Hopi bia nos bista ta hiba nos pa tuma por los desishonnan. comentarios naturales o carnales. Òf komentarionan karnal humano. Y vemos la persona de arriba abajo cómo está vestido Anto bo ta wak di kabes te pia kon e ta bistí, y cómo habla. kon e ta papia. Y a veces ese, ese tipo como habla a mí no me cuadra. Ah, no, yu e manera ku e ta papia e no ta fit mi. ¿Qué te importa a ti? Ki ta importá bo? Si a Dios le importa. Ku e ta Si Dios lo importá llamó. ku Dios a yam'é. Si es agrado su corazón delante de Si Dios. su kurason ta agradá Dios. ¿Quiénes somos nosotros Ken nos ta para no aceptar la pa realidad? akseptá e realidat? Por eso es que muchas veces nosotros P'esei hopi bia nos, nos perdemos nos bendiciones. ta pèrdè bendishonnan. Porque Dios manda la bendición a tu familia. Dios ta manda e bendishonnan na bo Manda famia. la familia a tu hogar. E ta manda un famia na bo Manda la kas. bendición a tu trabajo. E ta mand'é na bo trabou. Manda la bendición a tu E empresa. ta mand'é na bo empresa. Y nosotros la rechazamos Anto muchas nos ta veces. rechas'é hopi biaha. Porque nos dejamos llevar por las apariencias. Pasobra nos ta laga e aparensia guia nos. Nos dejamos llevar por, por lo visual. Pa loke nos ta mira. Y rápidamente el hombre aceptó, el esposo de la sunamita aceptó. Anto e esposo di e sunamita a aseptá lokual ku su esposa a bis'é. Dijo ella, primeramente vamos a, a prepararle un aposento. El a pensa, Laga nos ban traha un kamber, un aposento pa e hòmber akí. Vamos a ponerle paredes. Nos ta ban traha e murayanan. ¿Qué significa las paredes? Kiko men muraya? Reposo. E ta nifiká ku bo ta sosegá. El siervo de Dios tiene que estar en reposo para poder recibir E mester revelaciones de tin lo alto. sosiegu pa e por risibí di Dios Todopoderoso. Tiene que tener una tranquilidad para que reciba la unción, esa unción poderosa, reveladora de estos últimos tiempos. E mester ta den sosiegu pa e por risibí di Dios Todopoderoso e revelashon dje tempu aki. Luego la mujer dice, pongámoslo cama también. El a bisa, Nos ta pone kama tambe den. ¿Sabe qué significa la cama? Bo sa ki ta nifiká kama? Reposo, Sosiegu. descanso también. Sosegá. Los ministerios tienen que descansar E en las manos del ministerio Señor. mester sosegá p'e por risibí. No es fácil pararse aquí en un púlpito. Un ta fásil pa para aki riba púlpito. Porque todo aquel que se para aquí en un púlpito, Tur ku ta para aki riba un tanto púlpito, músico e músikonan, como e adoradores adoradónan, y como el que predica o el que enseña, esun ku ta siña está òf esun llevando, ku ta está prediká, llevando la carga del pueblo. nan ta hiba e karga di e pueblo. Ellos se bajan de ahí cansados y Nan ta agotados. baha kansá ora nan kaba aki riba nan. Y qué bueno es decir, Anto ta bon pa sa. fui a la casa de Dios y me gocé. Ai, m'a bai kas Fue di una Dios, m'a gosa, bendición. tabata un bendishon. Ellos quedan cansados. Nan ta keda hopi kansá. Ellos quedan agotados. Nan ta keda kansá. Bendito sea el nombre de Dios. Nòmber di Dios sea bendishoná. Luego le dice la mujer, pongámoslo eh, mesa, table, Despues el a bisa, Pone un mesa. table, Un mesa. mesa. ¿Qué significa mesa? Kiko ta mesa? Servicio. Ta serbishi. Nosotros los, ser- los siervos de Dios E sirbidónan di Dios no estamos llamados a que nos sirvan. no ta ku nos ta yamá pa nan sirbi Somos nos. servidores de Dios. Nos ta sirbidónan di Dios. Servidores del pueblo de Dios. Sirbidó dje pueblo di Dios. Servidores de la sociedad. Sirbi e sosiedat. No estamos metidos todo el tiempo en un cajón o en una oficina. Nos no ke sinta den un ofisina henter ora. No somos maniquí. Nos no ta Maniquí. Ah, eh, ese maniquín. muñeco. No somos un muñeco de yeso. Nos no ta popchi di wesu. A eso no vino Jesús aquí a la Un ta tierra. p'esei Hesus a bini na mundu Jesús aki. no vino a que le sirvan. E no a bini pa esunnan ku tin ku Jesús sirbié. vino a servir Hesus a bini a pa su e pueblo sirbi y a su su iglesia. pueblo i su iglesia. Dale un aplauso a él, lo que se Laga nos aprueben. duna Vamos a Dios ver, un aleluya. aplauso. Esa mujer sabía, E muhé aki tabata sa. Dios le reveló a ella Dios a revelá na dje. que este es un hombre servidor de Dios. E hòmber aki ta un sirbidó di Dios. Luego le dice, pongámoslo silla. Despues el a bisa, nos ta pone un stul. La silla es estabilidad. Stul ta stabilidat. Los ministerios tienen que tener estabilidad emocionalmente, E ministerio mester tin stabilidat emoshonalmente. em- eh, estabilidad espiritualmente. Stabilidat espiritualmente. Que cuando se paren frente a un pueblo, Ora bo ta para dilanti un le pueblo, inspiren confianza al pueblo. anto e spiritu lo guia e pueblo. Y el pueblo diga, este es un hombre de Dios. Anto e ta bisa, esaki ta un Esa hòmber es di una Dios. mujer de Dios. Esaki ta un muhé di Ese es Dios. un niño de Dios. Esaki ta un yu di Dios. Bendito sea la gloria de Dios. Bendi, nos ta bendishoná e nòmber di Dios. Pero ponemos por delante las debilidades. No puedo. Pone e debilidatnan dilanti, esaki no por. No me siento capaz. Mi no ta sinti mi mes kapas. No me siento competente. Mi no ta sinti mi mes kompetente. Y a veces nos creemos saberlo todo. Anto tin bia nos kier sa nos sa tur kos. Creemos que hablamos mejor que el que está aquí en el Nos ta púlpito. kere ku nos ta papia mihó ku esun ku ta bezig No, ta no, no, papia. no, no, yo hablo mejor que ese No, yo mi ta pastor. papia mihó ku e pastor ei. Yo tengo un lenguaje mejor que ese Mi hombre. tin un lenguahe mihó ku e hòmber ei. Ese hombre tiene muchas debilidades, yo E lo hòmber conozco a tin él. Hopi debilidat. Mi ¿Qué te konosé. importa a ti de eso? Ki ta importá bo ku ¿Qué tin te importa a ti debilidatnan de ei? eso? Ki importansia esaki tin? Es la gracia de Dios que está en E él. grasia di Dios La ta gracia den de Dios dje. que está en E ella. grasia di Dios ku ta den dje. Y si Dios lo puso aquí en este lugar, Anto si Dios a pon'é na e lugá aki, es porque a Él le place. ta pasobra e ta duna Dios Él es el plaser. Rey de Reyes. E ta Rei di Reinan. Señor de señores. Señor di señornan. Nadie lo engaña a Él. Niun hende no por gañ'é. Él sabe lo que hace. E sa kiko e ta hasi. La gloria y la honra sea E para gloria Él. i honra ta pa E. Dejemos que sea Dios el que dé testimonio de ese llamado. Laga Dios duna testimonio dj'esun ku el a yama. ¿Cuántas veces nosotros peleamos con los líderes de la iglesia? Tin bia nos ta pleita ku e lidernan di iglesia. Peleamos con los, con los diáconos, con la diaconisa y aún con el Nos ta pastor. pleita ku e ansianonan, diákononan i asta ku pastor. Si yo fuera pastor de esa Si ta iglesia, ami tabata pastor di e iglesia ei. si yo fuera el pastor Si de esa mi iglesia, tabata e pastor di e iglesia si yo ei. fuera el músico Si de ta ami allí, tabata e músikonan ei. si yo fuera la adoradora, Si ta ami tabata e adoradó. si yo fuera, si yo fuera, Si mi si yo tabata, fuera. si mi tabata, si mi tabata. No es lo que tú quieres, es lo No que ta Dios loke quiere. abo ke, pero ta loke Dios ke. Ese hombre tiene muchas fallas, muchos errores, pero Dios lo tiene. E tin yen fayo, yen eror, pero Dios tin'é. En la cruz del Calvario eh, eh, crucificaron a dos hombres. Na krus di Kalvario nan a krusifiká dos hòmber mas. Los dos eran malhechores, Nan tur dos tabata malechor. pero uno se arrepintió. Unu a arepentí. El otro era soberbio. E otro tabata kurason duru. Dejemos a un lado la soberbia. Sé Laga los humilde. di esei, humiliá bo mes, sirbi. Seamos humildes. Laga nos ta humilde. La bendición que viene para esta isla, E bendishon ku lo bini p'e Es isla aki grande. ta grandi. pero Dios está esperando que el pueblo se humille más, Dios ke p'e pueblo humiliá su mes mas. que haya más búsqueda de Ku Dios. tin mas búskeda di Dios. Dios está cansado Dios ta kansá de tanta palabrería, di tantu papiamentu, de tanta filosofía en las di tantu iglesias. filosofia dje iglesianan. Y no hay fuego del Espíritu Anto e Santo. kandela di Spiritu Santu Son t'ei. pocas las iglesias como esta Tin tiki iglesia manera esaki que se siente la ku presencia bo ta de Dios. sinti e presensia di Dios. Y cuando el Espíritu Santo está, Anto se ora Spiritu mueve. Santu ta move, Uno, uy, hay algo en el cuerpo, en tin los, algu den bo en los kurpa ta pies, sosodé, en den bo las manos. pianan, den bo mannan. No, a mí me gusta ver eh, la hermana aquella que sale por la red social. Tú no le conoces la vida a ella. Hopi bia nos ta wak e rumannan ku ta hasi sierto kos, bo no sa su bida. Dale valor a lo que tú tienes acá en este lugar. Duna esnan ku ta aki balor. Aquí está la sierva de Dios, Aki ta un siervo di Dios. Ruti. Ruslin, dice ella, Ruslin. Bueno, yo la agarro, yo la toco. Pero si ella estuviera en televisión, yo no sé quién es ella. Mi por mishi kuné akinan, pero si ta na televishon e ta, mi sa ken e ta. Dale valor a lo que Dios te ha dado. Duna balor na esnan ku Dios Dale a valor al duna bo. pastor que Dios puso aquí, a la pareja E que Dios puso a este pastor lugar. i e pareha ku Dios a Ámalo, pone akinan, hónralo, stima nan, honra nan, bendícelo. bendishoná nan. No estoy enojado, no sé. Mi ta rabiá, tende? En mi país dice un dicho que el que no cuida lo que tiene, a pedir se queda. Si bo no kuida lokual ku bo tin, bo ta pèrdè. Esei ta un dicho na su pais. Cuida ese pastor, Kuida nos pastor. cuida esa pastora. Kuida su kasá. Ellos no son de hierro, Nan no ta di heru. ellos son de carne y de Nan ta di hueso. karni i wesu. Por eso que Dios te puso aquí en este lugar un hombre y Pe- una mujer. T'esei el a pone un hòmber i un muhé Te akinan. puso unos asistentes pastorales, Anto el a duna algun asistente pastoral, diáconos, diaconisas. um, diákono. I e lidernan ku ta guia. Líderes que están llenos de debilidades. Tur tin debilidat. Pero aman a Dios. Pero nan ta stima Dios. Son sinceros delante de Dios. Nos ta sinsero dilanti di Dios. No haya uno que tenga el carácter más fuerte que Pedro. Esun ku tin un karakter mas fuerte tabata Pedro. Era un carácter violento el E ta tin carácter un de Pedro. karakter violento. El carácter de, de Pablo el apóstol. Paulo e apòstel. Un carácter muy violento. E tabatin un karakter hopi violento. Pero a Dios le gusta ese carácter violento. Pero Dios tabata gusta e karakter ei. Porque el reino de los cielos se hace fuerte, pero los violentos son los que arrebatan el reino de los cielos. E portanan di shelu ta wòrdu ganá dor di e violentonan. ¿Será que le dan un aplauso al Señor Jesús? ¿Será Un que se lo dan? aplauso pa nos Señor. Persona que, persona que tienen llamado de Dios Personanan ku tin yamada di Dios. y dicen, yo no sé para qué Dios me llamó. Mi ta puntra, Pakiko Dios a yama mi? Ay, tengo un carácter muy fuerte. Mi tin un karakter hopi fuerte. No importa, a Dios le No ta agrada tu importa. carácter. Dios ta agradá ku bo karakter. A mí ni mi marido me soporta. Ni mi kasá no por wanta mi. Pero Dios sí te soporta. Pero Dios sí por wanta bo. Ay, mi mujer es la única que me soporta. Mi muhé ta e úniko ku por soportá No, mi. Dios te soporta. Dios ta soportá bo. Porque el llamado que está en ti Pasobra e yamada ku tin riba bo bida es más poderoso ta mas poderoso que tus ku debilidades. bo debilidatnan. Ay, es que yo tengo cosas malas, yo tengo vicios. Mi tin bisionan, mi tin kosnan malu. Déjaselo que Dios hará en ti. Laga Dios hasi lokual ku E por hasi den bo. Él hace el querer como el hacer en nuestros corazones. E ta bai hasi lokual ku E por hasi den nos kurasonnan. Y ya voy a terminar con este testimonio. Mi ta bai terminá ku e testimonio Ocho aki. minutos me quedan, diez segundos. Ocho minüt ku dies sekònde. Una vez sucedió un hombre, mi esposa no le gusta que dé este testimonio. Mi ta bai duna e Un testimonio empresario, aki. Un empresario. Un empresario se convirtió al evangelio. El a kombertí. Y él decía, me decía, decía, mira, tengo un problema serio. El a bisa mi tin un problema serio. Cuando un empresario se convierte al evangelio, Ora empresarionan kombertí. Él casi siempre son dos problemas que tiene, casi siempre. Hopi bia nan tin dos problema. Son personas que son duros para dar. Nan tin hopi doló pa duna. O el otro problema es de la falda. Anto esun di wak saya. Empresario mujeres. No, hombre, hombre, empresario hombre. Los hombres. Ujú. Cuidado. El caballero me dice, oye, me entregué al Señor. El a bisa, mi a entregá mi mes, e kabayero a bisa asina. Bien, bien, muy bien. Hopi bon ku bo a kombertí. Pero tengo un problema. Pero mi tin un problema. Yo tengo varios pastores, amigos y líderes de la iglesia. Mi tin hopi pastor, amigo, lidernan di iglesia. Y algunos me han dado consejos. Nan a duna mi konseho. Pero tú qué dices? Pero, Pero abo ki abo ta bisa? ¿Pero de qué? Pero di kiko? Tengo dies mujeres. Mi tin dies muhé. Si tener una nada más Si bo tin cuesta. un mes ta kosta. Cuesta Ora mantener dies. una mujer. Quisiera dies mujeres. Dies mujeres. Dies muhé. Dime tú, ¿qué debo de hacer? Pero ki bo ta hasi? Ay, que le mira al frente la cara y le dice y con una sonrisa, ¿sabe algo? M'a keda wak e ku un smile riba mi kara, bo sa algo? Quédate con las dies. Keda ku tur dies. ¡Oh! El hombre se sorprendió. Komportá, el a spanta ora m'a bis'é asina. Oh, pero yo tengo un amigo pastor, a ver, que lo habían aconsejado. Pero bo wak, el a haña konseho kaba serka un amigu pastor. Que deje cinco, que despache cinco y me quede con cinco. Esun a bisa mi, Kore ku sinku, tene sinku. Lindo pastor, ¿verdad? Bèrdat? No, yo digo lo que el Espíritu Santo me dijo en ese momento. Dile a él eso. Bis'é esaki. Ok. Ay, pero el hombre se puso, peló los ojos más grandes. El a habri pa wowo masha grandi den su Él kabes. pensaba que yo estaba a favor de él. No, El a no. kere ku mi ta na fabor di dje. Ten cuidado cuando tú vayas a dar una palabra. Tene kuidou ora bo ta bai Que la duna un palabra sea palabra. revelada por el Espíritu Santo de Sa Dios. ku e palabra ku bo ta bai duna ta revelá pa Spiritu Ahí se Santu. ve si tú tienes llamado de Dios. Einan ta wak ku bo tin yamada di Dios. El hombre se dice muy, ok. E hòmber keda einan. Entonces llegó una de ellas y le dijo, Anto unu di dje a yega. Este fin de semana vamos a bailar. E fin di siman aki nos ta bai balia. No, no, ya yo soy cristiano. No, mi no ta bai balia pasobra mi ta kristian. Ay, no, prefiero acostarme a un perro que a un cristiano. Mihó mi bai drumi ku un kachó ku en bes di un Se fue la kristian. primera. Anto e promé a Y bai di su mes. así sucesivamente. Y, Poko poko. y llegó una y dijo, oye, me dijeron que te metiste a la religión. Un a yega serka dje bis'é, M'a tende ku b'a drenta religion. Sí, El a bis'é, me Sí. convertí al evangelio. Mi a konvertí na evangelio. Y esa mujer le dijo, yo Anto el a bis'é, también me Mi convertí. tambe a konvertí. Así que vamos a casarnos. Y los dos se El a laga nos ban casaron. kasa i nan a kasa. Dale un aplauso al Señor Anto Jesucristo. esei ta strategia di Dios ku a ser usá. Si yo me dejo llevar por el sentimentalismo humano, Si mi bai usa mi sentimento humanonan, porque es un hombre que tiene mucha plata, pasobra un hòmber ku tin hopi sèn, no estoy agradando a mi Dios. no ta agradá Dios. Tengo que dar una palabra revelada, Mi mester duna un palabra una palabra, revelá, una palabra sabia, un palabra sabí, una palabra prudente un palabra y prudente, una palabra que golpee el consciente de esa persona. anto un palabra ku ta dal e konsenshi di e persona un moketa. ¿Qué te parece? Ki esaki ta parse bo? ¿Tú eres amigo del hombre o eres amigo de Dios? Bo ta amigu di hende òf bo ta amigu di Dios? Los que son amigos de Dios Esnan ku ta amigu di Dios, actúan prudentemente, nan ta aktua prudentemente. actúan sabiamente. Nan ta aktua ku sabiduria. Cantidades de iglesia y congregaciones. Tin masha hopi iglesia i kongregashon. Oran. Nan ta hasi orashon. Oran. Nan ta hasi orashon. Ayunan. Nan ta yuna. Hacen vigilia. Nan ta hasi vigilia. Dios mío. Dios mío. Manda las almas. Manda almanan pa nos. Y Dios manda las almas. I Dios ta manda e almanan. Pero nuestra imprudencia corre las almas. Anto ki ta sosodé e manera ku nos ta atendé ku nan ta pone nan kore bai. Con nuestras acciones y nuestras actitudes Pasobra nos corremos las aktitut almas. i nos manera di hasi ta kore ku e almanan. Y así queremos que la iglesia se llene. Anto asina nos ke pa e iglesia yena? No. No. Si tú tienes llamado de Dios, Si bo tin yamada di Dios, sé prudente, ta prudente, sé sabio, ta sabí, ten amor con las almas. Stima e almanan. Acuérdate Kòrda de dónde Dios te sacó. unda Dios a saka bo. Ponte de pie. Laga nos lanta para. Los músicos, por favor. E músikonan, por fabor. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Mi Gloria casa, a Dios. Mi casa, please. Mi esposa, Come por up, favor. please. Sube para acá. Esposa, por favor. Los músicos ya se fueron de E vacaciones. músikonan? Oye, sí. Rápidamente tenemos poquito minuto. Bendito sea el nombre del Señor. Hay una, creo que el Señor nos habló en esta noche. Si tú crees que Dios te habló, dale el micrófono ahí un momentito. Si tú crees que Dios te habló en esta noche, Si bo kere ku Dios a papia ku bo awe nochi, pasa aquí adelante. bin dilanti. Pasa bin dilanti. Si tú crees que Dios te habló, pasa adelante. Si bo ta kere ku Dios a papia ku bo awe nochi, bin dilanti. Y vamos a cantar una canción. Nos en ta ban esta kanta hora. un kansion. Bendito sea la gloria del Señor. No hay músico, ¿verdad? Pero bueno, gloria al Señor. Esposa, ayúdame. Gloria. Pásame la guitarrita venezolana. Toma. Gloria a Dios. Dios me les bendiga. Tu llamado es más poderoso que tus debilidades. Y te digo algo, aquí hay mujeres, hombres y mujeres, gloria al Señor, que han sido llamados por el Señor, que tienen un ministerio específico que hacer. Y quizás por tus debilidades, tú te crees que no puedes hacerlo. Sí lo puedes Rumannan, hacer. si bo Porque sa ku Dios a yama bo, pero dor ku bo sa ku bo tin debilidat, bo ta kere bo no por hasié. Porque Dios se complace en tus debilidades. Dios ta kontentu ku bo Diga al debilidatnan. débil, fuerte soy. Bisa, Mi ta for, tin forsa. Y el enemigo no tiene por qué estarte señalando. E enemigu no por ta mustra bo riba bo debilidatnan. Porque tú eres un hijo y una hija de Paso bo Dios. ta un yu muhé, un yu hòmber di Dios. Y lo que Dios llamó. Anto esun ku Dios a yama. Lo que Dios limpió. Dios a limpi'é. Lo que Dios rescató. Esun ku Dios a reskatá. El enemigo no tiene. Enemigu no tin. Ninguna potestad. Ningun grep. De señalarte. Pa mustra riba bo. Así que levántate. Lanta bo para awe nochi. Señor. Señor. Di conmigo, Señor. Bisa, Señor. Mi debilidad. Mi debilidad. Me hace fuerte en ti. Ta hasi mi fuerte den Y hoy bo. me levanto. Anto awe mi ta lanta riba. A cumplir el llamado. Pa mi cumpli e yamada. Que me has hecho. Cu abo a haci den mi. Yo no sé para qué me llamó Dios. Mi no sa pakico Dios a yama bo. Porque yo no canto. Pasobra ami n'ta canta. Pero oras. Pero mi ta haci oracion. No es de, no eres de mucha oración. Kisas bo no ta di mucho oracion. Pero hablas de la palabra Pero del bo ta Señor. papia di e palabra di Dios. Es que yo no, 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 no tengo mucho conocimiento. Pero Kisas bo ta pensa, mi tin hopi konosementu. Pero los testimonios hablan más. Pero bo testimonionan ta papia mas. El testimonio tuyo habla más que mil Bo palabras. testimonionan ta papia mas ku mil palabra. Y estamos llamados a dar testimonio a nuestra familia. Anto nos ta yamá pa duna testimonio na nos famianan. A todos los que estarán a nuestro alrededor. Tur ku ta rondó di nos. Porque el Señor. Pasobra Señor. Su gracia. Su gracia. La derramó sobre tu vida. Ta riba bo bida. Levanta tu autoestima. Lanta bo autoestima. Diga el débil fuerte soy. Bisa mi ta débil pero mi ta fuerte den Señor. Y esas pequeñas debilidades. Anto e debilidad chikitonan aki. Esas pequeñas cosas. E kos chiki chikitonan aki. Eso es lo que Dios va a utilizar. Anto Dios ta bay usa nan. Para hacer cosas grandes a Pa hasi través de kosnan ti. grandi ora bo ta akinan. Esos son los ingredientes. Anto esaki ta e creyente-nan. Que Dios va a utilizar. Ku Dios ta bai usa. Para mostrar su gloria y su poder a través de ti. Dor di bo e ta bai hacié. Señor, tú eres. Levanta tus manos. La persona más importante de este lugar. Señor, tú eres la persona más importante de este lugar. Rey de reyes, Señor de señores, es aquel que mi vida cambió. Rey de reyes, Señor de señores, es aquel que mi vida cambió. Señor, tú eres, dígaselo, la persona más importante de este lugar. Señor, tú eres la persona más importante de este lugar. Dígalo con más fuerza, Rey de Reyes. Sí, Señor, Señor de señores, es aquel que mi vida cambió. Rey de Reyes, Señor de señores, es aquel que mi vida cambió. Señor, tú eres la persona más. más importante. Dígaselo, dígaselo. De este lugar, Señor, tú eres la persona más importante. Dígalo, de este lugar, Rey de Reyes. Dígalo, Señor de Señores. Es aquel que mi vida cambió, Rey de Reyes, Señor de Señores. Es aquel que mi vida cambió, Rey de Reyes, Señor de Señores. Es aquel que mi vida cambió, Rey de Reyes, Señor de Señores. Es aquel que mi vida cambió. Aquí hay profetas, Rey de Reyes, Señor de Señores. Aquí hay misioneras. Aquel que mi vida cambió, Rey de Reyes, Señor de Señores. Es aquel que mi vida cambió, Rey de Reyes, Señor de Señores. Es aquel que mi vida cambió. ¿Quién es el importante en tu vida? Aleluya. ¿Quién es el importante en tu vida? Ken ta mas ¿Quién es el importante importante den en tu bo bida? vida? ¿Quién es el importante en tu vida? Kiko ta mas importante den bo bida? Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante, aleluya, de este lugar. Rey de reyes, dígalo, Señor de señores, levanta tu voz. Es aquel que mi vida cambió, Rey de reyes, Señor de señores, es aquel que mi vida cambió. Ay, Rey de reyes, Señor de señores, aquí está el Rey de reyes, es aquel que mi vida cambió, Rey de reyes, Señor de señores, es aquel que mi vida cambió. Cuando vayas a tomar una decisión, Ora nos bai tuma un desishon. recuerda que Jesús Kòrda ku Hesus es el Rey de Reyes ta Rei di Reinan. y cambió tu vida. Anto el a kambia bo bida. Hay cosas que hay que seguir cambiando, Tin kosnan ku bai keda kambiando. pero eso lo va a hacer Jesús. Pero ta Hesus so por hasié. Pero tú tienes que decirle Pero bo tin ku bis'é que Él es el único que lo puede ta hacer. e por hasié, e úniko. Porque Él es el Rey de Reyes. E Rei di Reinan. Quiero orar por los enfermos en esta Por noche. fabor, si bo ta malu, bin dilanti. Gloria al Señor. Ta bai hasi orashon pa esnan Aquí hay ku ta malu. tres, tres hermanas Tin tres ruman muhé que Dios ha llamado ku Dios a yama nan con un ministerio profético. ku un ministerio profétiko. Hembras y de Hende varón. muhé. Tres Hay hende muhé. cinco Tin sinku que Dios les ha revelado cosas ku Dios a revelá nan kos. y Dios le ha hablado Dios a papia ku nan. y ellos tienen como temor I nan tin miedu de hablar. di papia. Tú tienes que abrir tu Bo boca. tin ku habri bo boka. Tienes que pedirle a Dios sabiduría. Bo tin ku pidi Dios sabiduria. Tienes que comunicarte con tus líderes, con tus pastores. Bo tin ku komuniká ku bo lidernan, ku bo pastornan. No tengas miedo. No tin miedu. No ten miedo. No tin miedu. Porque mi tata ta ku bo. E tata ta ku bo. Amèn. Porque Él es el Rey de Reyes y Pasé Señor de rei di Señores. reinan. Así que quiero orar. Gloria al Señor, aleluya, por esas mujeres bellas de aquí de Curazao. Mi ke resa pa e muhé bunitanan aki di Kòrsou. Y los que no son de Curazao, pero que están aquí de otra. Tambe kisas esunnan ku no Aquí ta debe di haber Kòrsou, pero ta venezolano. biba na ¿Hay algún Kòrsou. venezolano aquí? Tin algun venezolano aki? No. Allá están dos. Levante su mano con mucho Boso hisa orgullo. boso mannan. Gloria a Dios, levántate. Bendito Dios. Hisa Aleluya, boso man. levántate. Dios lanta para. Esas mujeres hermosas, esos varones hermosos, gloria al Señor, aleluya. Hombernan Hombres bunita di de Dios. valor, mujeres de valor. Muhénan di Dios. Valoremos, gloria al Señor, lo que Dios ha puesto en nuestras manos. Nos ta balorá lokual ku Dios a duna nos den nos mannan. Vamos a valorar lo que Dios Nos ta bai alabá i tiene en adorá esta Dios congregación. den e kongregashon aki. Quiero hacer esa oración, aleluya, por esos hermanos, Tin gloria al tambe Señor, ku mester que han salbashon sentido bini ese dilanti, llamado, no tin aleluya, de bèrgwensa, irse bin a dilanti i los bin risibí. hospitales y hablar. Dios te ha enviado a los hospitales a poner Dios a manda bo bai las manos sobre hospitalnan los pa bai enfermos. No eres papia. tú que los vas a sanar, es Dios a través de No ti. ta abo ta bai sana, pero a través di bo Atrévete, Dios hombre ta de sana. Dios. Hombernan di Atrévete, Dios, mujer de lanta. Dios, porque el Muhernan que di este es Dios, el tin tiempo. kurashi, ta tempu. Este es el tiempo. Ta e tempu. Suéltate en las manos del Señor. Dios es bueno y para siempre su Dios ta misericordia. bon. Quiero orar por esos que han sentido ese llamado, pero tienen miedo. Mi ke hasi orashon pa esnan ku sa ku tin e yamada aki riba nan bida. Vamos a apartar pero a un nan lado tin las miedu. excusas. Hopi bia nan tin èksküs. Y vamos a decirle, Señor, he aquí. Anto Dios ta bisa bo. Estoy aquí. Bo ta djakinan. Estoy aquí. Mi ta akinan. Necesito ser. Sí, Señor, aleluya. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Ponte de pie. Lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame. Largos días Dios te da. Jesús, en mí tu corazón. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Hay una bendición que viene para tu vida. Aleluya, ese llamado que está aquí que arde. Dentro de mi corazón necesita más de ti. Nuevame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. No huyas, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Para cosas grandes Dios las ha llamado. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. No rechace lo que Dios está poniendo. Renuévame, Señor Jesús, por valles de sombras has pasado. Señor, gracias, Señor, alabanza. Muchas veces te ha guardado Dios. Tu corazón ha sido golpeado.